certeza. Algún día tú serás el mejor payaso. ¿Qué pasa? Un payaso nunca debe dejar de sonreír. Había una vez en un lugar muy, pero muy lejano, en donde vivía un herrero. Él forjaba el metal. Golpe tras golpe. Golpea aquí. Golpea. Aplausos, por favor, para él. A ver, un platito para este muerto de hambre. Ahí está, qué rico, gracias. ¿Cómo estás, Jorgito? Bien, muy bien. Hoy hicimos 25 soles. No, o sea que se van a ir en taxi como cliente. No, nunca tanto. Tampoco, tampoco. En carro nomás. Aparte, casi nunca pagamos. ¿Cómo es eso? Facilito, pero shh, caleta nomás. Yo siempre tengo mi boletito. Así que, calladito nomás. Señito, ¿va bien por acá, Bañito? Sí, hijo, al fondo a la derecha. ¡Ah! ¡Payasa es usted! ¡Al fondo a la derecha! Ya, sí, sí. Un ratito, sí, un ojito, pues. Gracias. Un payaso nunca debe dejar de sonreír. ¡Solo si te mueres! ¡Come! Ahora, Nariz Negra nos va a contar un cuento. ¿Verdad? No, está bromeando. ¿Verdad? ¿Verdad? Oye, nos tienes que contar un cuento, he dicho. Mira, si tú no cuentas un cuento, se nos van a ir todos. ¿Qué pasó? ¿Ah? ¿No quieres actuar? Mientras se les arrancaba una sonrisa, a mí me desgarraba mi inocencia. Él les hacía imaginar, les hacía soñar un mundo mejor, lleno de risas, mientras yo lloraba en mis pesadillas. Hoy no sé qué haré sin él, pero sí sé que hoy ya no volveré a estar triste. Thank you.